tal, amigos? Yo soy Jesús Hidalgo y sí, es un espacio hermoso llamado ¿Cómo suena? ¿Saben qué? En lo que consiste es mirar, en descubrir, en escudriñar y buscar esos talentos que están allí en la ciudad. Yo no sé qué hacer, yo no sé qué haré, si me llenas tu cariño. ¡Vamos, Rey! Este es el espacio, pero... Sí. ¡Wow! Aquí volamos en esta alfombra. Siento que estás aquí, si te quedas junto a mí, prometo dar luz a tu vida. Este es un espacio maravilloso que da la posibilidad de ir al encuentro con esos talentos que a lo mejor ustedes no conocen. Café tus ojos, café tu piel, café el deseo que no se fue, café tu pelo, tu caminar, café tu cuerpo que ya no está. ¡Oh, mano! ¿Cómo suena? ¿Cómo suena? Ah, ¿qué tal? Y estamos a minutos de encontrarnos con una talentosa artista chilena que está desde los 7 años cantando, pintando, haciendo cosas maravillosas. Adelante, por ¡Oh, qué favor. lindo! A mi ruquita. A mi ruquita. Canta conmigo, alza tu voz, que esta es la nueva evolución. Ahí, mira, me siguen. ¡Vamos!